Señor, Dios de la venganza. Dios de la venganza, muéstrate. Levántate, juez de la tierra. Da el pago a los soberbios. ¿Hasta cuándo los impíos? ¿Hasta cuándo, Señor, se gozarán los impíos? ¿Hasta cuándo se jactarán y hablarán con arrogancia? ¿Y se vanagloriarán los que obran iniquidad? A tu pueblo, Señor, quebrantan, a tu heredad afligen. A la viuda y al extranjero matan, y a los huérfanos quitan la vida. Y dicen, el Señor no ve, ni se entera el Dios de Jacob. Entended, necios del pueblo, y vosotros fatuos, ¿cuándo seréis sabios? ¿El que hizo el oído no oirá? ¿El que formó el ojo no verá? ¿El que amonesta a las naciones no reprenderá? ¿El que enseña al hombre la ciencia no sabrá? El Señor conoce los pensamientos de los hombres, que son vanos. Dichoso el hombre a quien tú, Señor, disciplinas y en tu ley lo instruyes para aliviarlo en los días de aflicción. En tanto que para el impío se cava el hoyo, porque el Señor no abandona a su pueblo, ni desampara a su heredad, sino que el juicio volverá a basarse en la justicia, y en pos de ella irán todos los rectos de corazón. ¿Quién se levantará por mí contra los malignos? ¿Quién estará por mí contra los que obran iniquidad? Si el Señor no me ayudara, pronto moriría yo. En el silencio de la muerte, cuando siento que mi pie resbala, tu amor, Señor, me sustenta. Cuando aumentan mis inquietudes, tu consuelo alegra mi espíritu. ¿Puedes tú aliarte con el trono de la iniquidad que hace agravio bajo forma de ley? Se juntan contra la vida del justo y condenan la sangre inocente. Pero el Señor ha sido mi fortaleza, mi Dios, la roca de mi refugio. Él hará volver sobre ellos su iniquidad, su propia maldad los destruirá. Y el Señor, nuestro Dios, los exterminará. Señor, Dios de la venganza. Dios de la venganza, muéstrate. Levántate, juez de la tierra. Da el pago a los soberbios. ¿Hasta cuándo los impíos? ¿Hasta cuándo, Señor, se gozarán los impíos? ¿Hasta cuándo se jactarán y hablarán con arrogancia? ¿Y se vanagloriarán los que obran iniquidad? A tu pueblo, Señor, quebrantan, a tu heredad afligen. A la viuda y al extranjero matan, y a los huérfanos quitan la vida. Y dicen, el Señor no ve, ni se entera el Dios de Jacob. Entended, necios del pueblo, y vosotros fatuos, ¿cuándo seréis sabios? ¿El que hizo el oído no oirá? ¿El que formó el ojo no verá? ¿El que amonesta a las naciones no reprenderá? ¿El que enseña al hombre la ciencia no sabrá? El Señor conoce los pensamientos de los hombres, que son vanos. Dichoso el hombre a quien tú, Señor, disciplinas y en tu ley lo instruyes para aliviarlo en los días de aflicción. En tanto que para el impío se cava el hoyo, porque el Señor no abandona a su pueblo, ni desampara a su heredad, sino que el juicio volverá a basarse en la justicia, y en pos de ella irán todos los rectos de corazón. ¿Quién se levantará por mí contra los malignos? ¿Quién estará por mí contra los que obran iniquidad? Si el Señor no me ayudara, pronto moriría yo. En el silencio de la muerte, cuando siento que mi pie resbala, tu amor, Señor, me sustenta.
Cuando aumentan mis inquietudes, tu consuelo alegra mi espíritu. ¿Puedes tú aliarte con el trono de la iniquidad que hace agravio bajo forma de ley? Se juntan contra la vida del justo y condenan la sangre inocente. Pero el Señor ha sido mi fortaleza, mi Dios, la roca de mi refugio. Él hará volver sobre ellos su iniquidad, su propia maldad los destruirá. Y el Señor, nuestro Dios, los exterminará. Señor, Dios de la venganza, Dios de la venganza, muéstrate, levántate, juez de la tierra. Da el pago a los soberbios. ¿Hasta cuándo los impíos? ¿Hasta cuándo, Señor, se gozarán los impíos? ¿Hasta cuándo se jactarán y hablarán con arrogancia? ¿Y se vanagloriarán los que obran iniquidad? A tu pueblo, Señor, quebrantan, a tu heredad afligen. A la viuda y al extranjero matan, y a los huérfanos quitan la vida. Y dicen, el Señor no ve, ni se entera el Dios de Jacob. Entended, necios del pueblo, y vosotros fatuos, ¿cuándo seréis sabios? El que hizo el oído, ¿no oirá? El que formó el ojo, ¿no verá? El que amonesta a las naciones, ¿no reprenderá? El que enseña al hombre la ciencia, ¿no sabrá? El Señor conoce los pensamientos de los hombres, que son vanos. Dichoso el hombre a quien tú, Señor, disciplinas y en tu ley lo instruyes para aliviarlo en los días de aflicción. En tanto que para el impío se cava el hoyo, porque el Señor no abandona a su pueblo, ni desampara a su heredad, sino que el juicio volverá a basarse en la justicia, y en pos de ella irán todos los rectos de corazón. ¿Quién se levantará por mí contra los malignos? ¿Quién estará por mí contra los que obran iniquidad? Si el Señor no me ayudara, pronto moriría yo. En el silencio de la muerte, cuando siento que mi pie resbala, tu amor, Señor, me sustenta. Cuando aumentan mis inquietudes, tu consuelo alegra mi espíritu. ¿Puedes tú aliarte con el trono de la iniquidad que hace agravio bajo forma de ley? Se juntan contra la vida del justo y condenan la sangre inocente. Pero el Señor ha sido mi fortaleza, mi Dios, la roca de mi refugio. Él hará volver sobre ellos su iniquidad, su propia maldad los destruirá. Y el Señor, nuestro Dios, los exterminará. Señor, Dios de la venganza, Dios de la venganza, muéstrate, levántate, juez de la tierra. Da el pago a los soberbios. ¿Hasta cuándo los impíos? ¿Hasta cuándo, Señor, se gozarán los impíos? ¿Hasta cuándo se jactarán y hablarán con arrogancia? ¿Y se vanagloriarán los que obran iniquidad? A tu pueblo, Señor, quebrantan, a tu heredad afligen. A la viuda y al extranjero matan, y a los huérfanos quitan la vida. Y dicen, el Señor no ve, ni se entera el Dios de Jacob. Entended, necios del pueblo, y vosotros fatuos, ¿cuándo seréis sabios? El que hizo el oído, ¿no oirá? El que formó el ojo, ¿no verá? El que amonesta a las naciones, ¿no reprenderá? El que enseña al hombre la ciencia, ¿no sabrá? El Señor conoce los pensamientos de los hombres, que son vanos. Dichoso el hombre a quien tú, Señor, disciplinas y en tu ley lo instruyes para aliviarlo en los días de aflicción. En tanto que para el impío se cava el hoyo,
porque el Señor no abandona a su pueblo, ni desampara a su heredad, sino que el juicio volverá a basarse en la justicia, y en pos de ella irán todos los rectos de corazón. ¿Quién se levantará por mí contra los malignos? ¿Quién estará por mí contra los que obran iniquidad? Si el Señor no me ayudara, pronto moriría yo. En el silencio de la muerte, cuando siento que mi pie resbala, tu amor, Señor, me sustenta. Cuando aumentan mis inquietudes, tu consuelo alegra mi espíritu. ¿Puedes tú aliarte con el trono de la iniquidad que hace agravio bajo forma de ley? Se juntan contra la vida del justo y condenan la sangre inocente. Pero el Señor ha sido mi fortaleza, mi Dios, la roca de mi refugio. Él hará volver sobre ellos su iniquidad, su propia maldad los destruirá. Y el Señor, nuestro Dios, los exterminará. Señor, Dios de la venganza, Dios de la venganza, muéstrate, levántate, juez de la tierra. Da el pago a los soberbios. ¿Hasta cuándo los impíos? ¿Hasta cuándo, Señor, se gozarán los impíos? ¿Hasta cuándo se jactarán y hablarán con arrogancia? ¿Y se vanagloriarán los que obran iniquidad? A tu pueblo, Señor, quebrantan, a tu heredad afligen. A la viuda y al extranjero matan, y a los huérfanos quitan la vida. Y dicen, el Señor no ve, ni se entera el Dios de Jacob. Entended, necios del pueblo, y vosotros fatuos, ¿cuándo seréis sabios? El que hizo el oído, ¿no oirá? El que formó el ojo, ¿no verá? El que amonesta a las naciones, ¿no reprenderá? El que enseña al hombre la ciencia, ¿no sabrá? El Señor conoce los pensamientos de los hombres, que son vanos. Dichoso el hombre a quien tú, Señor, disciplinas y en tu ley lo instruyes para aliviarlo en los días de aflicción. En tanto que para el impío se cava el hoyo, porque el Señor no abandona a su pueblo, ni desampara a su heredad, sino que el juicio volverá a basarse en la justicia, y en pos de ella irán todos los rectos de corazón. ¿Quién se levantará por mí contra los malignos? ¿Quién estará por mí contra los que obran iniquidad? Si el Señor no me ayudara, pronto moriría yo. En el silencio de la muerte, cuando siento que mi pie resbala, tu amor, Señor, me sustenta. Cuando aumentan mis inquietudes, tu consuelo alegra mi espíritu. ¿Puedes tú aliarte con el trono de la iniquidad que hace agravio bajo forma de ley? Se juntan contra la vida del justo y condenan la sangre inocente. Pero el Señor ha sido mi fortaleza, mi Dios, la roca de mi refugio. Él hará volver sobre ellos su iniquidad, su propia maldad los destruirá. Y el Señor, nuestro Dios, los exterminará. Señor, Dios de la venganza, Dios de la venganza, muéstrate, levántate, juez de la tierra. Da el pago a los soberbios. ¿Hasta cuándo los impíos? ¿Hasta cuándo, Señor, se gozarán los impíos? ¿Hasta cuándo se jactarán y hablarán con arrogancia? ¿Y se vanagloriarán los que obran iniquidad? A tu pueblo, Señor, quebrantan, a tu heredad afligen. A la viuda y al extranjero matan, y a los huérfanos quitan la vida. Y dicen, el Señor no ve, ni se entera el Dios de Jacob. Entended, necios del pueblo, y vosotros fatuos,
¿Cuándo seréis sabios? El que hizo el oído, ¿no oirá? El que formó el ojo, ¿no verá? El que amonesta a las naciones, ¿no reprenderá? El que enseña al hombre la ciencia, ¿no sabrá? El Señor conoce los pensamientos de los hombres, que son vanos. Dichoso el hombre a quien tú, Señor, disciplinas y en tu ley lo instruyes para aliviarlo en los días de aflicción. En tanto que para el impío se cava el hoyo, porque el Señor no abandona a su pueblo, ni desampara a su heredad, sino que el juicio volverá a basarse en la justicia, y en pos de ella irán todos los rectos de corazón. ¿Quién se levantará por mí contra los malignos? ¿Quién estará por mí contra los que obran iniquidad? Si el Señor no me ayudara, pronto moriría yo. En el silencio de la muerte, cuando siento que mi pie resbala, tu amor, Señor, me sustenta. Cuando aumentan mis inquietudes, tu consuelo alegra mi espíritu. ¿Puedes tú aliarte con el trono de la iniquidad que hace agravio bajo forma de ley? Se juntan contra la vida del justo y condenan la sangre inocente. Pero el Señor ha sido mi fortaleza, mi Dios, la roca de mi refugio. Él hará volver sobre ellos su iniquidad, su propia maldad los destruirá. Y el Señor, nuestro Dios, los exterminará.